Ndasubiriye kubaha kaze cuti banywanyi mubana natwe makuru n'ibiganiro dutambutsa kuri no monesha kuri yanyu mukunda cyane ya Isange TV. Uyu ni umwanya w'amakuru agezweko mu Kirundi. Ndabaye kaze ro makuru n'ibiganiro tugira tubashikirize muri iki gitondo. Niteka ntamunezero ntangire byo gusubira kubaha yambu banywanyi mubana natwe makuru n'ibiganiro dutambutsa kuri no monesha kuri yanyu mukunda cyane ya Isange TV. Yumonesha kuri himwe rudende ibashikiriza makuru n'ibiganiro biba bigezweko kandi biba vyakorewe amatohoza. Ndabahaye mwaramutse abane nabo ndabahaye mwiriwe bivanye naho muherereye. Iri niteka n'umunezero ntangere byo gusubira kuguha yambu umwanyi wa Isange TV imbonesha kuri mwe rudende gushikiriza makuru n'ibiganiro biba vyakorewe amatohoza. Ndaguhaye kaze ro makuru n'ibiganiro tugira tugushikirize muri iki gitondo na makuru araza gucemikira ku ngingo nkuru zikurikira. Kuva impunzi z'abarundi zihungiye mu bihugu bitandukanye imyaka itari mikeyi iraheze, igihugu kirongowe na Perezida Evaristo Ndayishimiye ubwo yakuraga uwari perezida apfuye ari we nyene yajyamiraga ukuboko kw'abagabo ari we Pierre Nkurunziza. Abahungiye hanze y'igihugu rero bariko baratera kama umukuru w'igihugu bashaka kugaruka mu gihugu cabo c'u Burundi, na cane cane rero bakiyamiriza ubutegetsi bwa Perezida Evaristo Ndayishimiye, bakavuga ko barambiwe intwaro y'umukuru w'igihugu c'u Burundi Evaristo Ndayishimiye, na cane cane ngo kuko yo bariko araboreza abanyagihugu igufwa. Ivyo biruko kandi mu gihe Perezida w'u Burundi Evaristo Ndayishimiye nawe yidoga avuga ko zimwe mu ndongozi bafatikanyije kurongora igihugu c'u Burundi ngo baba bararyamye abanyagihugu mu nda, akabagiriza ko rero base gushira mu ngiro imigambi bajeje abanyagihugu. Ivyo rero bigashavuza Perezida Evaristo Ndayishimiye. Ivyo kandi biruko mu gihe Perezida Evaristo Ndayishimiye nawe ashavujwe no kubona ngo abanyagihugu b'u Burundi ataco bariko barashikako, akavuga ko rero zimwe mu ndongozi bafatikanyije kurongora ngo zoba ziriko zirapfukama abanyagihugu omunda. Ibi biruko kandi mu gihe Perezida Evaristo Ndayishimiye nawe yimirije mu matora y'umukuru w'igihugu mu mwaka wa 2027. Ibi rero bikaba biteye ubwoba Perezida Evaristo Ndayishimiye ko adashobora kuzokwitoza mu kibanza co mukuru w'igihugu mu matora y'umwaka wa 2027. Abahungiye hanze y'igihugu c'u Burundi rero bariko barasaba Perezida Evaristo Ndayishimiye bamwotsa igitutu ko bashaka gutahuka mu gihugu cabo c'u Burundi. Ningingo rero yamaze gufatwa, bakamubarira ko mu gihe atazokwemera ko ngo batahuka ku mahoro ngo bazokwiyungunganya bakiyoruganiza kandi ngo kazotahuka bagafata igihugu nk'uko vyagenze ku mugambwe CNDD FDD uri ku butegetsi. Muri iki gitondo rero nk'uko mubizi uwari Godefroid Niyombare nk'uko vyari vyagenze kwigenekerezo rya 13 ukwezi kwa 5 2015 ubwo yateraga kudeta wari Perezida w'u Burundi Pierre Nkurunziza. Vyabaye rero ibintu bikomeye ndetse yatanguye no guhigwa cane, biza no gutuma ahungira hanze y'igihugu c'u Burundi. Siwe wenyine rero ari mu buhungiro kuko hari n'abandi benshi bahunze bivanye n'iyo midugararo ndetse n'ikiringo ca gatatu c'umukuru w'ari Perezida w'u Burundi Pierre Nkurunziza. Ubwo rero yashakaga kwitoza mu kiringo ca gatatu, abase kumva iby'ico kiringo bose barahunze. Muri iki gitondo rero amakuru yihuta cyane tubazaniye nuko Godefroid Niyombare avuye mu gacerere yandikiye ikete riteye ubwoba umukuru w'igihugu c'u Burundi Evaristo Ndayishimiye. Nikete ritangura rigira riti: ndabasuhuje kuri nyenicubahiro Evaristo Ndayishimiye. Mbenya kubahwa ko mukunda kuvuga ngo abahunze ko atari abarundi, abashizweho imitahe ngo ko atari abarundi, icatumye bahunga ntaco mwoba mwari bwamenye. Abandanya agira ati: beshi biyamirije ikiringo ca gatatu ca Perezida Pierre Nkurunziza, abavyase bose bamwe batanguye kubapfunga abandi baricwa. Rero umuti w'ikibazo ni umwe gusa, nyakubahwa Perezida Evaristo Ndayishimiye, nuhungure impunzi zahunze, abanyapolitiki bahunze bagaruke bakore politike
mu mahoro batange akazi bataravye umugambwe n'ubwoko urimwo. Ivyo byose ubikoze nta numwe azoronka aho amenera ngo atere intambara mu gihugu cacu c'u Burundi. Abandanya agira ati bitagenze uko barya wiyobagiza ko ataco bokora ukaza kwagiriza u Rwanda ngo ruzogutera wapi. Abazokwiyoganiza bakaza nizirya mpunzi perezida wanze guhungura. Kuriya CNDD FDD yisuganije kugira ngo igaruke ku nguvu kuko ngo batigeze bumvirizwa, niko n'abandi banse kumvirizwa bazokwisuganya bakaza mu gihugu cabo c'u Burundi bagaca bafata igihugu. Godefroid Niyombare mwikete rye abandanya agira ati nta mugabo yemera guhera inyuma y'urugo rwiwe apfuma yiyahura, kandi ukuri kw'isi nzima kwama gutsinda. Gira amahoro umukuru w'igihugu c'u Burundi Evariste Ndayishimiye, ndazi neza ko iyi kete ndakwandikiye igushikira kandi uyitekereze ko bitabaye uko tuzogutera kandi ubutegetsi n'intwaro ya CNDD FDD tuzobitembagaza. Ngiyo rero ikete Godefroid Niyombare yandikiye umukuru w'igihugu c'u Burundi Evariste Ndayishimiye. Rero ikaba ari ikete idahumuriza mu Barundi nkuko namwe muvyumviye. Perezida rero Evariste Ndayishimiye aroge magabo kuko intambara irashobora kwaduka. Tunyarukire Rumonge turabe ibizindutse birahavugwa. Ibarabara rya Rumonge Buyengero ryatanguye gukorwa. Bikorwa byo gusanura ibarabara rya Rumonge Buyengero byatanguye mu gatondo ko kuri uyu wa gatatu igenekerezo rya 9 ndamukiza 2025. Abene gihugu biyunguruza baciye muri iryo barabara barashima bagasaba ko ivyo bikorwa ngo vyo bandanya ntibihagararire mu nzira. Ndikumajambo Fiakere ahagarariye ivyo bikorwa amenyesha ko bazoha akazi urwaruka rwo muri ayo makomine abiri. Akabasaba rero abajejwe intwaro guhimiriza abo barongoye guca aho boyeretswe ngo gutyo ibikorwa bibanguke mu kurangira. Igice kingana n'ibirometero 30 nico ishirahamwe Ekoko GM rizokora nkuko amakuru aduhabwa n'amasoko yacu abandanya abidushikiriza. Muyandi makuru kandi ngaha mu Burundi mu gihe amatora yimirije haba ay'abashinga amateka ndetse n'ayabajenama n'abandi bose batandukanye muri uyu mwaka wa 2025. Kuri ubu rero amezi 3 ntashika ngo amatora abe hano iwacu mu gihugu c'u Burundi. Amatora y'abashinga amateka, abajenama b'amakomine, abakenguza amateka ndetse n'abakuru b'imitumba aregereje. Ni muri iyo ntumbero rero umugwi ujejwe gutunganya amatora seni urongowe na Ntahorwamiye Prosperi watanze inyigisho ku bagize umugwi sesi na sepi ngo bazokore ibintu mu bubangutsi kandi buri ku rutonde. Prosperi Ntahorwamiye asigura ko amatora azoba atunganijwe ku buryo abazotora n'abazotorwa atawuzidoga. Kwiyamamaza ku migambwe no kubigenga ngo bizotangura igenekerezo rya 13 Rusama, aho bizoba ngo ko umukuru w'igihugu yemeza iyo ngingo. Abiyandikishije kandi barenga imiliyoni 6 kandi bose basabwa kwitegurira gutora. Gushira hamwe no mu bihe by'amatora ntihabe gushamirana ku badasangiye imigambwe ngo nico gisabwa kuri buri murundi wese. Kayanza abagabo 23 nibo bakubaguwe bikomeye n'abagore babo kuva mu ntango z'umwaka wa 2025. Abagera kuri 23 nibo bakubaguwe bikomeye, 7 bava muri komine Kayanza kandi 3 muri bo muri abo 7 nyine barakomerekejwe n'abakenyezi babo nkuko bimenyeshwa na Bonivasi Nduwimana ayoboye ishirahamwe abagabo mu gahinda. Umuyobozi agatangazwa ngo n'inyifato y'umukenyezi aherutse gukomeretsa umugabo wiwe igihe bariko bumvirizwa n'intahe yo kumugina. Mwishirahamwe abagabo mu gahinda twayaze kuri uyu wa
9 ndamukiza 2025 basabye ubutungane gufata iya mbere mu guhana abakenyezi bakoze icaha nk'ico co gusimbira ku mugabo mu gihe ubucamanza buba buriko burumviriza abatase. Hambavu y'ivyo abacamanza ngo birengagiza n'impaka ikubagurwa rikomeye abagabo bitwaje ngo abagore n'abanyantege nke legitime defense nabone bofatirwa ibihano. Ishirahamwe abagabo mu gahinda rigaheraheza risaba ko imanza zacitse ngo kandi zirenganura abagabo bahohotewe zoshirwa mu ngiro. Iryo shirahamwe rikaba kandi rivuga ko rivuza kandi rigafasha kuburana abagabo bakubaguwe n'abakenyezi babo. Ngayo rero amakuru twari dufise muri iki gitondo, reka dusozereye amakuru yacu ngaha. Turaza gusubira makuru haraza kubagezwe ko yari teka n'umunezero ntangire byo kuba twari kumwe namwe wanyu tubana amakuru n'ibiganiro vya misi yose tubandanya gushikiriza ku mureshwe yanyu mukunda cyane ya Isange TV ibonesha kuri mwe rudende bashikiriza amakuru n'ibiganiro biba bigezweho kandi biba vyakorewe amatohoza. Niteka n'umunezero ntangire rero byo gusubira kuguha yambuwe mu wanyu wa Isange TV ibonesha kuri mwe rudende bashikiriza amakuru n'ibiganiro biba bigezweho kandi biba vyakorewe amatohoza. Fyanditse abone ndetse na partage kugira amakuru azarabashikira 5 kuri 5.